Hi, Nainggolan. O, mae hwnna'n llac. Bale! Come on! A mae rhaid i ni wneud Gareth Bale yn sant. Pwy ond Gareth Bale all wneud i 33,000 o bobl edrych fel na. Deled yr awr, deled y dyn, Cymru 1, Belg dim. Da, Richard at y posti pell. Bale! A mae Gareth Bale di penio! A mae Cymru ar y blaen! A gol gan y dyn! Bowia! Ti'n haeddu fo, met! Mae Cymru drwadd i Ffrainc! Dwi'n anghofio heno, ti'n gwybod be? Dwi'n mor falch o fod yn Gymro a noson mor, mor gofiadwy. Eli mae o! Noson gofiadwy'r dyn yma hefyd! Mae o'n gwybod, mae di cael clywed, mi geith o ddathlu. William Ashley Williams! Ramsey! Aaron! Arwr! Yr awron! Y techneg yn wych, cadw i lawr, gwrnel bella, Cymru ar y blaen! At y smotyn gwyn, i bwy mae'n disgyn, Bale! Bale di chalu! Bale di haeddu! Di hon ddim yn stori, mae hon yn chwedl mor briodol bod yr ymgyrch yn cloi fel yr agorodd hi efo gol gan Gareth Bale. Campus gan Brenin Bale!